Omurebi wa Rubirizi News Center twakira umurundo gundi kandi rizoba twakureta hambuga nkuru za district ya Rubirizi betugumiza mu following, subscribing, liking ahamikutu yituyona nka Facebook, YouTube hamwe n'endijo mtimbagano noja kuba notushangaho. Erizoba turiya kurebe cyoma cyo kusharembaho ecyaretwa aba Worldwide Fund for Nature ninga eri kumanywa nka WWF ekitongore eki kiresere cyoma kukihereza abahinji b'emiti omukibina cyabo abari kuhinga emiti hano ya district ya Rubirizi kandi rizoba nibenda kuba kwase cyoma cyo kusharembaho bagira ngo cyoma eki ni kisharembaho ziri kuhingura bina omwizoba rimwe ryonka kandi nibajyango nikija kuba nikibayamba kushoboza nembaho zo mutindo ezirije kutunga katare akahari akarukurenga Uganda na no munsi yona abo kubakiriya hamutindo. Umugambirizo w'ikitongore cya WWF nagira ngo okurete ecyoma cyo kusarembaho no kwenda kutungura omutindo gwembaho amwe no kubinga oboro ombahinji b'emiti. Hati turiyo mu kintu cyo kugira ngo tubahereze cyoma ekiraba yambe kushare emiti yabo aha standard eyakatare kensi yona nawe nibaza kuba mbiya musente ezigaruko mu group. Okay, washanga unoshara buri wiki noshare emiti nka 15 njinche mayesa ngo wasare emiti nyingi wajiguza hatito turonto yongerayo kubarondera katare abo kwa tubaretire cyoma hati tukubakatanga kushara bakagireka ecya kabiri ntushaba district kugira ngo neza kurabyaho ekiragiro cyo kugira ngo omu district ya Rubirizi ninge ya Kasese ninge ya Kisoro ninge ya Mitoma embaho ezikozesebwa omu public ninga government institutions katuje ngo ishomero ngende ntebe irwaro ngende bitande byembaho ninga tables ebyebi bine kozesa embaho ezisemeye kubazi amutendero gwenyine obu government erigamba akurugera ahamugambirizo wa WWF Happy Ali yagira ngo ecyome eki nikija kuyamba abashazi bembaho okugira ngo tebari kwija kubanabanaga ebintu byone birukuruga hamuti ahabwo kuba cyo cyaba nikishara orubaho je kiri kusigaraho nugubaguryo muyonga kandi nagwe ogwino mugasho abo kubana baza kubana bagukoramwe bindi bintu nkamakara twenkabayinji b'emiti ntusima WWF turetera mashine eji kwa tukozesa kahandi so kabiri katwara omwanya muhango katwara imbaho nyingi sanga zasisikara konkati ntusima munonga kutwetera cyomeji kanye sigendo za kuchikosaje na nabantu bafune musente zikusinga kwembafuna ni manyisa na batakahinjire emiti kugira ngo atwafuna ekitwenda nabo baryare bonjero kuryara kandi batajyakara tusi yonka abo kubana n'inizo nayo ne basakura biyemwe miti biyemwe mbaho nungi. Country Director wa WWF David Duli nagira ngo bagabire ebyoma omu district 5 konkati bakomeraho no bakugye no miso no kwereza ezindi district omihangari yona. The beneficiaries as a pilot now Kisoro district organized Timber Users Association, Rukungiri district, and then now we have Rubirizi district, Mitoma district, and then Kasese district. Those are 5 districts that are the pilots for this. I must say that it's not only about cutting. We have developed with these districts the forest management plan, district forest management plans. That includes all the aspects of the managing a forest, developing and managing a forest up to the point of utilization. So as we talk now, we have in readiness trees that have been planted and are soon ready for harvest. Others are already are ready now for harvest. And these machines are just coming at the right time to start using this stock that has been raised over years. District akoma kantukira keta ka sawmill akoma kan kasharia embaho nyingi kandi ntwiga ntweshengereza abantu bona okubyara emiti ko kubyara emiti nyingi obona akakoma nakon kashare emiti mingi so wotabyire emiti akakoma nkagishara nkagiheza so ntuhanangiriza abantu mweno mu district mu byare karutusi nyingi mu byare emugote mingi mu byare Gurveria mu byare emiti yone y'obuzarwa
mugisiremu na karutusi kugira ngu tufune embaho eziturabase okukosa omukwombeka. Abebembezi ba district nibagira ngu ekyoma eki WWF yahereza abayingi b'emiti mu district ya Rubirizi nikiza kubayamba munonga okutungura omutindo gw'embaho hamwe no kurebeka ngu cyaretaho entunguko mu district egi. Abantu bagira ngu nugwo muringo gumwe ogwo kurebeka ngu tubabasa kubona bagena omiso no kusisa ebyo buhangwa nizuzugaza kugira ebitwe ya munonga omukyoma eki ekyeija. Number 1 tubire twina abantu abakushalisa emisimeno n'engaro, twina abantu abakushalisa power source. Omazima power source ezo omumateeka tizikugizibwa kuzo mu forest kushara akwazina lot of wastage kandi sibasa n'okushisha. Then abakushalisa emisimeno tokashalisa omusimeno n'engaro ngo washara size iriyo abire ariho abantu bundi oyine nkomuti gwawe wano jangu noza kuyamemba aho 50 aho kuranga umbuti tikushara size nungi uyamemba aho 40 konka abwe cyo meche kitwatunga nikiza kushara exact size so muti nuza kurugama emiti mingi nikuza kurugama gushazirege gutine amakona nenge bisiriko cyakashatu omuto acyomeki omurunaku nikishara embaho 800. Abana bo musimena ba power source yashazire nyingi nasharira embaho 9. So nikimanyisa ngu ekyomeki embaho zikushara mu izoba owa power so ngo musimeno ogwa engine na twara ina kuitana cha WWF tuchebaza lokutuwa ekyoma ekisala embaawo abantu bafere bakozesa ebyuma bino ebya mukono nga basala embaawo ntono obudde buwanvu naye tufunye ekyuma kino kigenda kutuyamba nnyo kubanga Lubirizi tuyina abalimi bayite ba commercial farmers ab'emiti bangi nnyo so kigenda kwanguya bizinensi yaabwe n'emirimu gyabwe asala ekibira akosa obudde butono asala embaawo nnyingi tugenda kuganyulwamu ne group ye tugenda okwasa ekyuma ekyo naye kirabirira bulungi nakyo kikulu gavumenti tuwa ebintu bingi netubitwala bubi netubyonoona tusaba ekyo group gita association gyabawadde ekyuma ekyo ekikozese bulungi. Omukoro nuko gwagenda gutyo twasiga abebera baza kuhinga emiti nyingi abo kuba bamara kutunga ekyoma kirije kubayamba kushoboza embaho nungi kandi ezo mutindo abekitongole cya WWF bahiza kubaterera kandi nabo bayikiriza nk'abashazi b'embaho kuno baza kuratira ebyo abagambirwa kandi na mukuru w'ebyo buhangwa mu district ya Rubirizi nawe yabaterero butabicwekereza abo kugira ngo batunge ekyoma kandi cyo kushara emiti bakagimaraho. Nasiga n'abandi Jazira Kansime kandi aha kamera nyineho Chiru Ramadan.